Welcome back to my channel. I hope you are well. I hope you're doing fine. Thank you so much for watching. Thank you for liking, commenting, subscribing, sharing. Make sure you share the video as you watch it. Okay. Today we are going to hear words of wisdom from a mother to her son who happens to be a king, to warn him really about the dangers of a woman. Don't give women your power. Welcome. Mafoko a kgosi Lemoele boitseanape jo mmagwe o bo mo rutileng. Ke eng morwaka? Ke eng wena ngwana wa sebopelo sa me? Ke eng wena ngwana wa maikano a me? O seka wa naya basadi thata ya gago le metsamao ya gago, o seka wa e naya sone se se senyang dikgosi. Ga go a tshwanela dikgosi Lemoele. Ga go a tshwanela dikgosi go nwa bojalwa jwa mofini. Ga go a tshwanela dikgosana gore bojalwa jwa mofini jo bo loilweng bokae, gonne ba ka tla ba nwa mme ba lebala molao, ba sokamisa tshiamiso ya bangwe ba ba pitagantsweng. Naya ene yo gaufi le go swa bojalwa jo bo loileng le bojalwa jwa mofini o bone ene yo mowa wa gagwe o galakegang a nwe mme a lebale khumanego ya gagwe, mme a se tlhole a gakologelwa matladika a gagwe. O tumololele dimomo molomo wa gago go thabanela botlhe ba ba togetsweng ba le mo tatlhegong. Tumolola molomo, o athole ka tshiamo, o atholele bahumanegi le bathoki. E mang yo ka bona mosadi yo mokgwa o ithaphileng, gonne tlhwatlhwa ya gagwe e feta ya majana a tlhokegang kgakala. Pelo ya monna wa gagwe e mo ikantse, mme ga a kita a tlhoka papadi. O mo direla molemo e seng bosula ka mekgwa yotlhe ya botshelo jwa gagwe. Wa ta senke boboa le leloba, mme a dire ka bongwe fela jwa pelo ka diata. O ntse jaaka dikepe tsa moreki wa dilo. Dijo tsa gagwe wa te a ye go di tsaya kwa kgakala, le gone wa te a tsoge go sa le bosigo a neye bantlo ya gagwe dijo le barwetsana ba gagwe tiro ya bone. Wa te a gopole tshimo a e reke, a thome tshimo ya mofini ka papadi ya diata tsa gagwe. O ikokwaela mo lethekeng ka nonofo, a ithatafatse mabogo. O lemoga fa tlhwatlhwa ya gagwe e na le papadi. Lobone la gagwe ga lo ke letima bosigo. Wa te a beye diata mo selogong, diata tsa gagwe di tshware letsogo la sone. Wa te a hupurulelele bahumanegi sata, a otololele bathoki mabogo. Ga a boifele banto ya gagwe fa go le ka poko, gonne banto ya gagwe botlhe ba apere bohibidu jo bo le thololo. O itirela dialo tsa letsela le le dirileng matsabatsaba. Diaparo tsa gagwe ke leloba le le boleta le bohibidu jo bo mokgona. Monna wa gagwe o itsiwe mo dikgoteng fa a dutse mo bagolwaneng ba lefatshe. O atle a dire diaparo tsa leloba mme a di rekise, a neele moreki meitamo. Thata le totego ke diaparo tsa gagwe, mme o tla tshega lobaka lo lo tang. O tumolola molomo wa gagwe ka bothale, mme molao wa bopelonomi o bole mo lelemeng la gagwe. O leba mekgwa ya banto ya gagwe thata,
mme ga a je dijo tsa pudufalo. Bana ba gagwe ba nanoge, ba mmitse mosegofadiwa. Monna wa gagwe le ena Mmake a re, bana ba bantsi ba basetsana ba dirile sentle, mme wena o ba gaisitse bothe fela. Boeletsego ke tsietso le bonte ke boithamako. Mme mosadi yo o boifang Jehova ene o tla bakwa. Mone papadi ya diatla tsa gagwe, mme a ditiro tsa gagwe di Mmake mo dikgoteng. Bagaetsho, golo mo ke lekwalo mo le le tswang mo bukeng ya botshelo, Diane 31. Be blessed.